Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Kheroni Chengbong Men Rongpi arong amekar CM Rongpi akulat Phre achiklo niphai ingkoi ra nerkep adap porphai isi ra chitim apor malom kopi koson pen lone CM Rongpi akulat me chopidet. Kulat ahemphu Rongpi asangho pen nangkepachinidun ateng pulote komatne nangkelang selet atumsi me kaichok pusi thanpon. Bangso kulat lake hotel lapen galamala dukan pu. Kulat aphan patumi het jongsi hithi pen hormu kevanlang suri phlikep an ahormu lapen kadokave ke lakh isi ra suri phokep malom atangka doji kanohok pu alam pachinipon. Labangso kulat aphan batai isi hini pu kali, batai nerkep soselo kanghu kelota puta thanponthu. 1:30 baji apor lo, la dukan me chove hai. Ke he hem si do nimita. Ma kunang kuri lo, son son, dukan me chodetlo. Pare atum ta rap un-edetlo. Pare kachonghu ta batai batai lo. 8 bar, 9 bar bang dolo, hormu nangphai no pita. Pare chove bang e me nangkai chiklo. Hormu bang e, atumi dik hes e mal bojar kori amna. 40,000 bak do. Pare bad baki aban mal pen pen e 1.5 lakh bak dopo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.